videoនេះបង្ហាញពីរបៀប download VMware Windows Server 2022នៅក្នុង desktop របស់យើងអញ្ចឹងយើងមាន file Windows Server ខ្ញុំតម្លាក់ចូលក្នុង description download មកក្រៅទៅអញ្ចឹងចូលអាហ្នឹងមកហើយចូលមកតង់ទៀតអញ្ចឹងវាមាន VMware ហ្នឹងនេះអញ្ចឹងចុចទៅលើ VMware ហ្នឹងមកដើម្បី set up វា trust វាមកចុច yes បើកវាxongហើយអូខេវាចេញទាំងបែបនេះអញ្ចឹងចុច next ធម្មតា password មួយ next ទៀតហើយ next ទៀតមករហូតដល់កន្លែងនេះយើងចង់ create shortcut យើងបើកវាទេតែបាត់ចង់ create shortcut ទេមិនបាច់បើកវាទេអញ្ចឹងចុច next ផ្សារទៀតនោះហើយ install វាអូខេខ្ញុំពេល down ហើយចុច finish ធម្មតាមកហើយយើងថយដល់មើល VMware របស់យើងវាមាននៅលើ desktop របស់យើងយើងអត់ឃើញទេយើងអាច search ឡើងនេះដាក់ VMware ទៅវាមានលើនេះចុច VMware របស់យើងមកយើងឃើញតែបែបនេះចុះពេលនេះយើងបាច់មើលទេនេះតទៅមួយការបង្កើតនៅ virtual machine ថ្មីហើយកន្លែងនេះតទៅមួយយើងចង់ share ពី backup របស់យើងបើ share អីចឹងមកយើងអាចចូលឡើងនឹងបានអញ្ចឹងយើង create ថ្មីមកហើយយើងកន្លែងនេះយើងធ្វើ typical មក custom នេះយើងធ្វើ custom វាអញ្ចឹងយើងធ្វើ typical នេះមកវាអត់ទៅញ៉ៃសម្រាប់យើងដងដបោគេយើងចូល typical ចុច next បន្តមកទៀតកន្លែងនេះយើងអត់ត្រូវបានទេយើងបាននេះហើយវា install នេះបាទខំវាមកអស់ហ្នឹងមកចុចអាហ្នឹងហើយចង់បន្តមកទៅយើងចុច next មកធម្មតាមកហើយយើងទៅ device របស់យើង Microsoft អញ្ចឹងទៅ Windows ហើយទៅពាក្យថាWindows 2022នេះមកវាយើងថត 2022 នៃ Windows Server 2022ហើយតែប៉ុណ្ណឹងយើងចុច next ធម្មតាអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងទៅ file location របស់យើងចង់ដាក់កន្លែងណាខ្ញុំចង់បន្តរបស់ខ្ញុំចង់ដាក់វានៅក្នុង drive D របស់ខ្ញុំហើយចូលកន្លែង default ចូលទៅហើយបង្កើត new directory ថ្មីមួយមកដាក់ឈ្មោះវាមកចង់ដាក់ Microsoft ទៅអូខេមកចឹងយើងបាន folder ថ្មីនេះមួយ folder ក្នុង IT phone នេះយើងអានហ្នឹងចុច next តទៀតមកហើយយើងដាក់ 60G ចឹងកន្លែងនេះយើងត្រូវដាក់ឈ្មោះវាចឹងយើងចង់ដាក់ឈ្មោះអីដែលយើងចំណាំទៅខ្ញុំដាក់ថ្នាក់ខ្ញុំទី6តមកទៀតលេខ1ដាក់ចឹងទៅហើយកន្លែងនេះទៅ folder របស់យើងចឹងយើងដាក់ទៅលើ folder ហ្នឹងចឹងហើយទីយើងមកចឹងចុច next មកចឹងកន្លែងនេះយើងប៉ុណ្ណឹងហើយយើងចូលកន្លែងនេះយើងគាត់ថា single file ហើយស្នុក copy វា single file មកចុច next ធម្មតាអញ្ចឹងរកមកទៀតយើងត្រូវ customize ហើយយើង customize មកហើយបរិយាយើងយក 8G ហើយសម្រាប់ processor វាអូខេចាំ processor វាដាក់ default ធម្មតាសម្រាប់កន្លែងនេះយើងកុំដាក់ physical drive ដាក់ ISO ហើយនៅ browser តិចដាក់ចឹងកន្លែង Windows body ដាក់នៅលើនេះមក open មកបន្តមកទៀតមានតែប៉ុណ្ណឹងទេយើងចុចclose មកហើយចុច finish ចឹងវានឹងកើតនៅ server យើងមួយ executable នេះចឹងកន្លែងនេះយើងចុច power on មកចុចអូខេមកអូខេទៀតមកអូខេចឹងខ្ញុំបង្កើតបាននៅ server exec នេះមួយបានថាខ្ញុំបង្កើត workstation មួយហើយ
Chẳng còn lại đi đồng bây giờ cái bán điện thoại chơi control alt hơi chỉ lừa này môi máu bây giờ trang chơi với đi chơi control alt chẳng nhưng mà cả bạn từ đâu rồi bây giờ môi hỏi về chơi trangแบบนี้cho nó như từ default về tới on lệ sạch lần tới chỉ nét mó hơi install về vùng setup trong bên AK thì xuống chẳng đó lại đi về hơn mùi ấy chơi chẳng hơn mùi nát chẳng sẽ mẹp nhóm như ATP nick của việc chỉ version từ bộ kế hai việc gây xua hiện phóng chẳng chơi khả năng mó hai chuyện này mó chẳng thời trang đây đồng bây trên máy về đi bán những chơi control ảnh chẳng như là sập về mó chẳng ai làm tức sập về mó tao tới cho việc customize đi mó chuyện việc nắng hai kênh trangแบบนี้chẳng lo lại đến xe default đảo giờ ai nhóm phở default đảo để coi chơi trong bảy chơi vui vậy đó tay nhóm cho cái phở default đảo chắc là anh tới chỉnh đấy cái viên năng install vì mạng xã hội đang tới chẳng lại đi thử set password để login với bạn bây giờ đã tới xong xem mẹ thầy với mối hỏi dừng việc lột một trangแบบนี้ bà này dừng đặt password hỏi dừng lột một trangแบบนี้này ok tao vào tới dừng cho lại finish installing new mod phải về thống chẳng dừng nâng bạn downloadនៅ Windows server យើងហើយមួយចឹងដើម្បីឲ្យ login ក្នុងនឹងបានយើងត្រូវចុច keybind មួយគឺទៅ control shift ហើយ delete control alt delete ចឹងវានឹងចេញផ្ទាំងបែបនេះហើយន័យថាយើងបាន login control alt delete ដាក់ password មុនហ្នឹងមកchẳng là bây giờ quay password nhưng chơi login mất mình chơi tiền một tiếng một đá chứ mình ban server để chờ mọi người